Peb cov kua qwj ces tib co khub av no xwb na, tiam sis mas kua mas qab tiag tiag na. Xyuas cov kua, kua ces cuag no xwb na, tus dej no mas qab tiag tiag na. Khaws pob zeb coj los no hau noj ib yam li nom phaj lawm xwb los yeej qab kawg kiag li na. Ntawm no ces los khees cov kua qwj tag kis no na. Kua qwj qab dhau ces noj tsis tas los noj dua. Ntawm no yog ob tug txiv maum pha na. Cov no ces mus qhov twg ces ntsib li ntawd. Ntsib dab tsi los ntsib li. Es zoo nkaus xob pos dis pas tas tsis pom no xwb. Koj sab naj cheeb na ces tsoo kiag tso lub qab cas ces hau tas ces lub no tsoo tas hau qeeb zog ces rov qab xaws li qub kiag li. Ntsev twb tsis tau rau tej no rau li, tsis tsawg nej cov no na.